ជំរាបសួររបស់សប្បុរសជនទាំងអស់ថ្ងៃនេះមានភ្លៀងគឺខ្ញុំអត់ត្រូវមានកិច្ចការងារធ្វើមកហើយក៏មកខាងក្រោយថតជីវីដេអូហើយខ្ញុំមុខមិនស្អាតទេណាហើយខ្ញុំក៏ជាមនុស្សចាស់ហើយហើយក៏នឹករលឹកឃើញរឿងនេះមួយក៏ចែកបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាដែលជាសប្បុរសជននឹង คือนักเคยมาได้ខ្ញុំនៅខាងដាងផ្ដោះស្ដាយកំសត់ណាហើយក៏បានរវត្តទៅថតហើយនឹងបងអូនតាក់អូនសុភីបបានទៅថតយាយដែលគាត់លក់លះហាលហើយមានអាយុដល់ទៅ84នេះនោះណាហើយគាត់តស៊ូនៅក្នុងជីវិតណាហើយព្រមទាំងគោមខ្នងទៀត บ่ใหญ่เต้าគាត់លក់តាំងពីឆ្នាំ1880មកម្លេះឥតគេគាត់បានធ្លាប់បម្រើកងទ័ពទៀតហើយក៏គាត់អត់មានទីពឹងអ្វីជ្រោះស៊ីលក់លីហាលហើយគ្មានកូនគ្មានចៅអីទេព្រះហើយហើយមើលទៅអាណិតនឹកឃើញដល់ម្ដាយខ្ញុំគឺម្ដាយគេម្ដាយខ្ញុំហើយគឺថាអួលដើមកតែម្ដងហើយគាត់ ដែលចាស់ជារីហើយខំរុញលាដើរលក់ហើយគ្មាននៅទីពឹងសូម្បីបន្តិចបន្តួចហើយអនាគតតើគាត់ជួលផ្ទះគេនឹង $50 តើគាត់ទៅជាយ៉ាងណាអនាគតនៅពេលដែលគាត់គ្មានកម្លាំងដើម្បីរស់ស៊ីណាហើយនេះខ្ញុំបានធ្វើជាមួយគាត់ហើយប៉ុន្តែគ្រាន់តែបន្តិចបន្តួចតាមលទ្ធភាពដែលអាចធ្វើបាន ហើយអាណិតគាត់ណាអាណិតមែនតែនហើយគោខ្ញុំគ្មាននៅលទ្ធភាពអ្វីច្រើនគ្រាន់តែនៅក្នុងពេលនេះក៏សូមប្រកាសដល់សប្បុរសជនទាំងអស់ណាបើមានចិត្តអាណិតដល់គាត់ដែលគាត់លំបាកមែនតែនហើយជួយនៅជីវិតចុងក្រោយរបស់គាត់ណាហើយជួយបីបន្តិចបន្តួចយ៉ាងណាយើងផ្សំគ្នាទៅឲ្យគាត់បាន ប្រាក់មួយចំនួនរស់ដោយសុខសប្បាយបន្តិចបន្តួចនៅចុងជីវិតគាត់ហើយយើងក៏អត់មានលទ្ធភាពដើម្បីយកគាត់ទៅមើលថែទេជាមនុស្សចាស់ជារាតស៊ូក្នុងជីវិត 84 ណាព្រះហើយគាត់ដើរនៅតែធ្វើកិច្ចការដើរលក់លីហាលដោយគ្មានកូនគ្មានចៅគ្មានអ្វីទាំងអស់នៅភ្នំពេញអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញថានៅមកប្រឡោះហ្នឹងឯង ហើយចឹងទៅខ្ញុំក៏ញាក់ឡើងពេលព្រឹកនឹកឃើញរឿងនេះកំសត់ដែរហើយរឿងរាវខ្ញុំគឺកំសត់ដូចជាអ្នកទាំងអស់គ្នាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែរនៅទីនេះណាហើយយើងនៅទីនេះសបោសប្បាយហើយយើងបានឃើញនៅពួកអ្នកដែលក្រីក្រចាស់ជរាអត់ទីពឹងនឹងក៏មានទឹកចិត្តអាណិតអាសូរខ្ញុំយល់អារម្មណ៍បងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏ มันខុសគ្នាទេដោយសារយើងជាជនភៀសខ្លួនដូចគ្នាមកដូចគ្នាប៉ុន្តែគ្រាន់ថាយើងនៅទីនេះគឺយើងលំបាកខ្លាំងណាស់យើងប្រឹងប្រែងធ្វើកិច្ចការសពគ្រប់ 30-40 ឆ្នាំហើយបានរីថាយហើយជាចំណាស់ចំណាស់ខ្ញុំហើយបងៗខ្ញុំនឹងក៏គាត់រីថាយអស់ហើយពេលអ្នកខ្លះក៏ឃើញខ្ញុំ ថតទៅនឹងក៏គាត់អង្គុយយំប៉ុន្តែគាត់មិនដឹងថាផ្ញើយ៉ាងម៉េចហើយខ្ញុំក៏ចេញមើលថាចឹងខ្ញុំជួយផ្ញើឲ្យជិះទៅឲ្យគាត់ផ្ញើប្រាក់មកឲ្យខ្ញុំវិញទៅហើយអាណិតពួកគាត់អាណិតទាំងសងខាងគាត់ចង់ធ្វើទៀនគាត់ផ្ទះសារណាខ្ញុំដាក់វីដេអូនៅនេះទៅគាត់ក៏ខលមកប្រួងព្រាតអាណិតពួកគាត់គាត់ចាស់ចាស់គាត់បងបងខ្ញុំហ្នឹងណាហើយតបាតបាខ្ញុំហ្នឹងក៏ខលមកប្រួងព្រាតហើយ ពីភាកទៀនហើយនឹងឧបត្ថម្ភទៅប្រឹងព្រាតយ៉ាងទៅហើយខ្ញុំក៏ស្ម័គ្រចិត្តថាធ្វើកិច្ចការនេះចុះហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំអាលជីបងប្អូនណាហើយសូមទោសផងដោយសារជាមោះខ្ញុំវាខឹកខឹកវាជាប់ជាមោះហើយត្រឡប់ទៅវិញហើយក៏បងប្អូនមេត្តាណាខ្ញុំសូមអានេះដោយសារខ្ញុំគ្មានលទ្ធភាពដែរហើយអាណិតគាត់ណាអាណិតគាត់មើលទៅ អូឡាំកោស្រាក់ទឹកភ្នែកគឺថាយើងអាចរួមគ្នាជួយគាត់បានខ្លះខ្លះហើយអាចផ្ដល់ថវិកាឲ្យគាត់រស់បាន
chỉ vượt quát ruộng man man ấy bóng ôn cứ cồm non hay chả chở ria trụt trùm hay nơi tại ăn miên tì păng bởi dương ai chui quát mình tách mình tuôi bàn ruộng nó không chỉ vượt quát nó sốc sưu mình tách mình tuôi hay nhóm của ai là vượt tam đan nâng ôn tạ cụ tạ nâng cứ dập hiệp nâng cứ chui là cái cá này dương sắt tại vừa ăn miên prạ khai thì cứ vừa đòi mặn chất nông ca nát ở sâu thằng ơ hay ao từ thọt vì ôm mà đảm bay khi nhom nè nè cứ khi nhom nè mà đấy khi nhom ai sập sai từ bong phôn thằng ơ đại chi sập rồi chun có đôi khi nhom đại khi nhom có mình men chỉ nè thôi prạ chìm nâu lại đại đời xa của vợ khi nhom mà là vinh chú chót sập cướp thằng ơ chlon cát mau đôi chi phôn tu dây dây đam phụ tu nhưng cứ thà nấc khơi như đường đam chân bản khi nhom chân mà chất chui quam trơ nhưng chỉ quam trơ nhưng mà chỉ mẹ miên ấy tê và nhóm quam trơ chui cái ca năng tơ hay có ôn tui ôn tạ ôn vút năng có chui cái ca khi nhóm bàn phát đo video mà khi nhóm bàn dọc video năng đảm bay một vơ chỉ content hay nỉ giấy vô ấy cả bọc bạc nơi sổ khmai nè tự ọc nè có đăng đai chào nữa nè chào phần ta anh ấy khi nhom thưa anh ấy mình quen thoa mặt đá bông phôn dương ta thoa mặt đá nhom vô cái từ vô nhom máu nè ruột vô can à pành ha miên rương ráo ấy nó sọc máy cứ khi nhom nó ngay sạch bàn xì cho chẳng chịu co hai cái nưng chẳng á thầy con tai khi nhom mà bàn sẹp cục chỉ mũi phụ quạt ở tràn chân nam đá nhom chưa chẹt lời phụ quạt ấy khi nhom có bàn nhà nở thạ vị ca khla khla ở phụ quạt vừa tiến nhom chân à vừa đợi to đái á nên ai hay bàn phụ quạt chuối nhom ở cuốn nè hay nhom có nơi sao làm tịnh tuôi dương từng nơi nãy dương sập bầu sập ba vậy nè từng ở khnì hay sao mình tịnh mình tuôi cho à nát ở sâu nát men te nát nè dương nhom sạch mòn sạch tia ấy sập bầu cái ao ấy sập bẹ sập bầu nè phần tay dương vừa với mình ca dương đội mơ khơi và dương thưa ai ăn cá này giấy có mình rúa giấy có mình rúa chứ đội cô đội long đội quạ chứ nâng à nâng tiệp nâng ót nâng bộ bàn phụ quạt đó đôi chị đây chị trương dương chân hay dương chân thưa với bưng phụ quạt ở thưa ở dương tới dương mơ tam vi là ô đại dương cầm măng à này đôi dương tới đây ta rắn cầm măng tam dương tầm rau ca chân tới bộ bàn khơi như thế nhom cô bạn lôi tay tôi còn xong tới nhà tới quạt chân tơ thì nâng ngay nhom còn bạc cả phần nâng ngay nhom anh đặt lục dây ở dụ bài tập buôn lụa li hà nâng nè thì quạt ở dụ phần này hay ăn miên ti để ti păng nè dây lụa li hà mỗi tiệc gọi miên cồn miên trái mình sơ cầm sọt đợi lục dây ở dụ bài tập buôn này cha bông ôn cha hay hay trong bay bọn ôn được học nghề luôn nơi tiền này dương ở dụ chất sắp trôn trì ha dương nơi tia cứ tha mà hộp có cướp cơn cả áo có cướp cơn sầm liệm bằng pẹt có cướp cơn này hay nâng pẹt ấy có cướp cơn cho chậm này quạt nâng ngay quạt đó ở cướp cơn tê hay quạt mình cướp cơn này dương bo được bo hay dương miền ở rắm tha hot na nơi na lộng bạ chư chạp na phần tai quạt quạt mình trầm tai phần nâng quạt nơi rung li hal bộ khai phliêng quạt lụa ắt cao tê quạt từ rước cặp bông đa lụa ấy kê sầm ram ấy chăng tới nè ôi bệ hạ nát quạt nè nhom việc miền lật tập hiệp tục nhom mà chân mọc đã bay bậc ca đồng năng chạy chun bong phôn ở khnề bảo bong phôn ai chuỗi bán hay nhom đã tê là phôn nhom hàng cám rư tầm nẹt tầm nong nơi đào vốt facebook đào vốt đó nè ngay hay nâng phụ tại đám Facebook quạt nâng hay từ nẹt từ nón nhà từ đời khuôn ai bảo vong phổ nè ở trên nhà kho nhiều mà nè nhom nâng chui prap nè vị thi hay dương nâng ban khơi nè video tầng ó nia tất cả mà phía phải chọn ai đã vớt phụ tạ thọt ấy prap quạt tới cứ quạt thọt ở dương mơ dương khơi tất cả mà phía paul này tiền dương để dương ban thuế à nâng để nhom cho chết chẳng à xong thay nọ côn đào rai lên những miền tây tệ sao mà nó chẳng pu bằng ôn sập rồi chun đồng ó để miền tất chất rồi lực khơi rừng đào mây à nát chun chiết mai đôi khi à nè nhóm cô bà bơi miền lượt tập hiệp ấy tê mà cái ca nhóm tự đăng ngay khơi nhỏ hay
nhóm mình lẹ tê bố nhóm chỉ chun phía khuôn nhóm máu khá miên ấy tê hay là lâu có việc khá miên ấy đây ná còn là ban từ tua tiên tê hạ sài nơi xô rùa cả ai rụp cửa này thân nằm bẹt bẹt ấy nâng ban bò rịp bô bằng nâng ấy là lâu có khá miên ấy đây chẳng nhóm xôm ọc con chả đòi tức chất sắp rõ rồi bó bóng phá ôn dương ọc ní á tại rùa nơi bà tích cà rau hay nâng có xôm chun bô hỏi bóng phá ôn tương ọc ní á bạn sẽ đầy sốc sẽ nọc cài sẽ bài chất hay nâng miền nơi phát nơi cầm nất là o hay chất chế hẳn nất là sâu hay nâng bàn sốc là phiếp là o hay nâng bàn trọp sẽ bát trình châm thì vất bàn thu thi hay sầm nàng là o chẳng hiếm bát mai cầm mốc rưu mốc sầm ổ cơ sông cổ rộp lì hay nâng thay lại mà nó côn đọc rai lên nóng ca chú con trơ bát chẳng sẽ rịp lì chia mùi phát này tiết nơi trong video nhưng mà prang prang đang bay chạy rầm lây từ đó nè từng ốc nè ở bàn chụp kia đầm nắng hơi miên rà vốt miên sụp phía hay nâng miên bụt túi đây cầm bông thơ chạy chai nâng chui từ đó nè cây cỏ hay nâng ai từ tua nè ẩm nao để ôp thom vì mai dương đây nè bờ rệt đây chỉ chun sập rõ nắng đây quạt trắng bà dương này dây tới cứ quạt quạt thơ đợi khuôn ai thế đầm bốn hay quạt vừa video đam bay chạy đầm lên chỉ vượt bật bọc quát hay chẳng tới cô sập rồi chốn khơi chẳng nên chúng mua họ phụ vớt cái channel là bọc quát hay cô áo phụ quát vừa tàu hay phụ quát cứ riêng bị cứ tại môi hay cô chẳng tới cô bằng riêng và to cái này tới hay cô lời nâng cô miên sạc cam mà phiệp nên phụ tạ nâng chúng mua sạc phiệp phần tay mình đang thật đã mấy phụ tạ nhưng mà phụ tạ kè nên nếp ổn phiếp hai cô chô rùm chui nông sẽ cầm một phiếp chai chai nơi ẩm nào để ổn thông đòi xo bỏ chun nơi bởi tế kra nếp ổn túi nơi ai bởi vì hìa nó đại miên bởi vọt giang cầm sọt nhóm nâng riêng bởi vọt bởi ổn túi đại bàn tụ tu dùm phiếp bởi ổn túi dây rong chăm tu sổ ná nâng ngay ẩm bởi vọt đòi sẵn khép hay nếp ổn vốt hay nâng sụ phiếp bàn cho ẩm nào từ chun lục dây lụt lia hay nè bọn vốt bàn tư nó prèm nơ tư càng có thông mày nó chỉ mỗi bọn túi chạy ẩm nào được khi nha hay nế cứ nơ sạc cam mà phiếp nè thằng bay nơ tạc mau chụp chung khi nha hay càng nế cứ sạc cam mà phiếp bọn túi nơ càng nó cứ dương miên tràn phân này đại trời thơ nâng cứ nơ khai xinh khi nha hai nếp ôn vụt dự tạo áo dạ ôn xoay để lụt nông bạch chọc tụi ná quạt tụi mẹn tên tụi ná cứ rệt nông bạch chọc chất xàm sập chất nằm cứ ọ chá hay vì cổ bàn phí xa bảo chún phụ ôn tụi nâng ấy phụ ôn xóm tố phụ ôn vụt có dự tạo chạy chún đọc quạt chẳng tàu hay giả cam mà phiếp xanh xanh cô bọn phụ ôn ọ xóm chùi quam trô đó phụ quạt thong cứ bọ quạt mẹn chất lọ chùi khmai đôi khí ná nâng ấy